whatuatua i le atua tama, o le eona le malosi umalau. O le na whaia le langi ma le lalo langi. O whatuatua fo ia Yesu Keriso o lo nalo to tasi o lo tātou ori. O le na whanau ele ngang pa ia, na whanau mai ia Maria le taupo. O le na puapua ngā tia i le pule a pono tia Pilato, sa whasataroina, sa maliu, sa tanumia. Na o oifo i se oli, o le aso toru na toe tū mai ai na ye wot. Na fioa i le langi, o lo ua nofo o ia i le tūtau matau o le atua tama, o le eona le malosi umalawa. Le ato e fio mai o ia e whaamsino i e ola, atoa mai wot. O whatuatua i le ngang pa ia, o whatuatua i le kārisia pa ia e au fia inu uma, i le malimafutanga le au pa ia, ma le whaamangaroina o ngasala, ma le toe o la mai o le tino le tangata, i le maleola e whaavavau lau. Tatou wanga i amatalia i se talo saunia i amatapenaina i te tai o tatou kalamere ni a whiawhi, sunga i whawhengainga Sepulona, Tanuvasa. Na tatou wifo matatalu. Le tua tau tasi pa ia, le tamā le alo ma le anganga sā. Ua māo atu masaili atu. I le anga le lei o la ufio. I le mana musumusu o la wanganga. Whaalau te leina lo maa ua vai vai. Awan nei wha moe moe ma le nei pokalama i whai mahala. E whaalau te le ai lo maa tau whaalongo atu au e whetalai mai. Mea lea le tua e fisosani fo i a te la tau mwhai an fisotai mai. I o la tau whinangalo ma la tau whaalongo. Au maa tau whaasoa i awa whiongo pa ia. Mea lea le tua e. O atu ai iluma o la wafio, e ala le suafa manu malolo o alpele o Yesu Keriso. Amen.
tātou awe le whaamua I le tatau ia I le whaamua. Tālo whatu lau sunga I le whawhengainga. Alo le whulau manuia. Ia, te tonu fo I Samoa o lea ua. Oto atu le la ma. Anga I atu no fuanga. Ua, anga I me fo I au o pongi sa whengai ma le nei tūlangi o lo o mātou mafuta tuai. Ia malana porkala masani. Oe malau tauranga. Ia le fo I la ua whawawina le nei a fiafi. O le I anga I se upu ta ai le tatu talanoanga o le nei afiafi. E mana tua foi. O le tatu whaasoa masani lava. E tatu tele I anga I le se mta upu ma vani atu le avanoa le sunga le whawhiangainga e tō lau se tatu mta upu. Ia e au lava o na mua o na moni atu le anga whatalofa. E whaafutai I le soifua manuia. Ia ma le wholau manuia. Wafuai on tatu te mafuta foi. Ei vaenga o le afiafi. Ui on o lea ua. O toifo le lai le nei tūlangi o lo matu o ngā rua tuai. Ia te tonua o le vi ingai fo I le atua. Ia o le soifua maua. Ia ma le ola I o rufa pia lava o na launga tasi ai tato uma. E mōre te minei. Ia mōre atu le ngā whaftai Samoa. Ia tusa o lou mafuta mai. O tau iaisi na langona fo I le pia au tō whaafonga mai le tele o temi ma te tala noa tuai. Ia pi mafuli lava ia latu whatasia le whengai o sunga I whawhengai nga mamtapu sisili. Pi o la whapea le anga I o le mapurkalame o le tuspa ia lau lava ngangana. Pi whapena e whamamafa le tuspa ia, whamamafa fo I le ngangana o lo tusia ai ia le tātou wā tuspa ia I lana ngangana o le mea lofa. Sa atia mai e le atua e whaamatala ilo nā lofa tū noa ia I tātou. Muri lava au mai isi ngangana tātou o I whawhosa ili po le ali ngangana tū sia tū spa ia. Au iai rawa le tērtonu ngartunga le whaiwhi au nei malo fo i vai. E le I vale a le ngangana tū lima e le atua ia te oe mau. Whaamatala e le lofa tū noa lea tātou te tala noa iai I aso uma. Le leila on tātou tala noa malmanino. E ai o tuspa ia lea tātou rana ngana Samoa. E le lei ono tātou tiro to toa iai upu taitasi. E lo loto lava ia lona whaongaina. O le teiminei, ia, whaiaro leo whaima fonga tau momori o le sunga le whaifi au nei. Ia whaima sui on mapurkalame whatalofa tuai Samoa. Ia te oe I opa. Ia mo maru a fua mai lava I tua a sina. O tua a mani o matua. O tua tausi o le atunu. E ua no fo fale. O le o e au ngā iai se whi au. Au a leo lo lato whaiva o lo whai e le teminei. O le tu i o le muri papanga. Ia ma tapua ia o tau whaiva. So se vaianga o le kerope o lo whai o na au mawai o tātou tangata. E le ngata fo ilai au sina. O whapea fo i au whaingaru ngata tofi a le atua. E so se whate whaitauranga. Ma so se karesia. Wa fuai o no tātou penei. Tālo whatuaisunga le whaiwhi au nei. Ia maso nei vai whai masui o sau whainga. Tālofa, lava. Tālofa tu ia te oe. I le suafa manu malo ke riso. Tātua li I ola. Ia te tonu. Ia I lau, le avanui lau sunga I tengainga. Ko lau se tamta upu. A fo I le mata upu a tanga I mo nei fiafi. Wharoala. Whaftai, mo le avanua tuina mai. O nā ua mapu atu se anganga o le whaturima ma le whatalofa. Usai o le neita wa fiafi o le sapati. Tafa o le kelope o lo watu ai le tātou whasala launga. Ia le ai tele ma le ai mātanga o fia o Long Beach. Te tonu o le I tū mālo tele o Los Angeles I California I saute. Ai whawau pēle tātou talanoanga I le evangelia Mataio. I lona mata upo e 5. O lea ua umatu ia le launga whaamu ia Yesu. Peo inane a matai le launga Yesu lunga le mau. Ona watu whatasi e le evangelia o Mataio le launga le neima ua tele le iona vaenga. E a matamai mata upo e 5 tau mata upo e 7. O nei lata wa fiafi. Ia o lo tato ye pe le mata upo e 5. A lo na vai po sfu mantolo. E va ngata mai vai upo e 2. Le la tu ina tu sunga I la wa o fa tonu le nei ala le fa salau. Ia e fai tawina le tato tu spaia.
ona tatou wole pe ona sauno atu le sunga le wa. Tatou vava ai i le tomai na foa i le tua, i o tatou tu ama misionare, mai Peretania, sa fita i tunga, i le whaare liwina o tuspa ia e whai mai lavantala le ka le sia whaasol pito. Na whaare liu sao mai le ngana e leni, ma le ngana e peru, pe o le ngana e leni lea na telen wha mawai le whengeng fau, ia ma le ngana lava a tangata i utaia latou le ngana e peru, le whengeng tuai, ia mani tua fo. Fia mai le tatou ori whaola, o wha liu le tuspa ia mai le ngana e peru le ngana e leni, o tala tuu e whapea sa watu le whaliunga lea e tau o Septuagint. O lona winga e tu elu mele fits fulu a Roma i le tusi lea. Ia sa tuu le whaltusi tele i Alsania i Aikupito. Sa fausia e se tasi o soataua al sandal sili. Ia maliu al sandal sili u whaingoa le lau le po lea ai i lona ingoa. Ia a o le toa na so toa i whaua uala na whainga malo i lewa aenga e Kupito. Whaua la le whaltusi lea na tarasanga ina ia le au tusi upu e whali liu le tusi paia pelu le ngana e leni. Ia matu wai tusi paia la nan tau mai le tatou li whaola i sukeriso. Al tatou whering fau. Le ia whatua whakanona ina. Ma vea ma tusi paia tau neo le whengeng fau. Ia i le vai tau o le kaisala lea e whasuafa ina po ron suafa o Constantine. Ia o tatou tala noa whasenturi. Mela ne e tau ai le tuspaia Samoa e lo lava tal tununga ona o le ngā luenga le sa fita i tunga i ai misionare ma tatou tua a Samoa sa ilingo upo e tala whengai mai le ngana na lua tusi ai le tuspaia ina ia whaingo fia i Samoa i ona po i o tatou Samoa i nei aso a mea tatou o nonofo i atunu i atunu ese po atunu i fafo o whai mo tatou o tatou tofi. Ia, e tā ual tatou toi fo i tue ai le tanga ngana. I le mātanga o fia mere la tu atu le tatou tuspa i o le nei tau fia la fonga ina le sunga ina. Wa o por whatonu o le nei ala leo. Mātai o 5, mata whaitau mai sumatolu, angata mai le lua se fulu. Whafonga maia whaitau ina wa fiong pa ia tātou ori. O outou, o le masima o le lalolangi outou. Ai a whai e ngalo le masima. Pē se a se mea e wha mai ai. E le ai se mea e toe au ngā ai. Nā o na lafo ina i fafo masodia e tangata. O outou, o le malama o le lalolangi outou. E le mawhai o na lilo le ai ua tū i lunga o le maunga. Nā tau te le tutuina fo i le mōli i le tuu ai i lalo o le mea e fu ai saito. Ai tū i lunga lava o le tuu ngā mōli i a pupula atu ai i e o i le whale umma. I a whapea o na pupula atu lo o tau malama i luma o tangata. Ina i a lātou loa la o tau wami o le lei. Nā tau te vivi i atu ai i lo o tau tamā o i le langi. Awane i o tau manatu o sau e te talaina le tū la fono po le au perfeta. O tele i sau e te talaina na ia whaatu mawina. A wa e moni o te whai atu i a te outou. E mawai atu le langi ma le lalolangi. Ai le mawai atu lava se iota. O sina fasi mata i tusi o le tū la fono. Se ia tau nuu mea uma o le nei o se na te talaina se polo inga e tasi e au pito i titi o nei polo inga. Whapea o na o i tangata e ta ua ia e au pito i titi i le malo o le langi. A o se ana ma o ai. A o se ana ma o ai. E ta ua ia e sili i le malo o le langi. A ua tu te whai atu i a te outou. A le sili la outou a mi o tonu i la le au tusi upu man au farasaio. E le sao tu lava outou i le malo o le langi. Pamania tele mai le tua i le whaitawina o na fionga nei se yo o le whapau. Ia. Sungai. Tā matai le
fai mo su tolu ma su fa. Pe e tau e tātou le tātou ngana Samoa, o le whaunga ngana, o muanga ngana, o le ngana e whausia mai o nā waonga i mea o le natura, pe ila o le masima, ia ma le malama. O lau fisili, tu sai mo lau sili fia o le tātou ngana. O le upu leo le masima, se upu na mai sisi ngana po le upu ar Samoa i. Wai peila o le suka. E le si tātou upu. O le upu na tātou no mai le ngana Peretania. Pe o le Samala. O upu ia. Le upu leo le masima. O te tātou lava ui o le masima o le upu na fausia i le ngana. E le pe o le suka no e tātou le upu suka. Le masima lava ia e fausia fai ona o whapea. Ona o le masima le tate tala noa i le tofo. Ia po le taste. Le tate whangai le sau le upu le mangalo le whai mua le no whai tauina. Ia e whaisi loloto upu nei. O le masima e whea ngai mare o ona. Ai asa ili le upu masima. O te tatonu le upu e masani e tau te pi o le masimasi. O masimasi e le upu o le whea lasi. Ia pe a whai ea. Whea ngai ma mea o ona. E eira le upu na masi ma o le masima. Te pifo o le mativa. Le mati, le vā. Upu na o te tatonu o ia. Ne ai o upu na fausia e ngana. E le se upu fo in whapea na pa u atoa mai le upu. Upu o mea o si o manga o te tatonu i. A tanga i mua i mea o tuspa ia. Lo sunga whenga i. Ia, wai pe o lewa, saunoa e winga i le moanga ngana, e se senga le moanga ngana ma le alanga upu. Ia, e pe ia o na whai atolo sunga le whenga inga e le nei ata ua se ato atoa. Ia o le maa ua whaasoa e tō te whaasoa mai fōi. O te tatonua u le moanga ngana, o le nai whaamutala le upu. Mua ngana. O le mua na sa unalo winga sa le upu mua. O ngana o le winga o le exist. O le winga o upu o le natura. O le natura o mea na whaia e le atua. E le o ni upu na maua mai i mea na tutupu. O mea lana e se senga lana o le upu muanga ngana. O le upu wala ngā upu. Nai whaamatala mai lava le upu mena o te tatonu ai. O upu wala ngana na fausia. E le in se upu na pau mai. O le muanga ngana la. O te tatonu. Nai whaamatala mai lava le upu. O mua o na winga le upu. Tai pi e anga i mali upa palangi na o exit o me o lewa o na iai. O me o le natura, o le fōwhanga le tua, si o mi ai lo tangata ma lo tangata Samoa. I le si o manga na o tātou i o Samoa. O uma o na whata oto e le tua mea e whausia i lana ngana, mai le sami, e le ele, e ma le vateatea. Le ara ua tā i le vaenga lea, o e fsiringia fo le mo, ia o lea lo tātou nunga la sunga whawhenga inga. O le moanga ngana, o mea na maua mai le natura o le ngā ruenga fōfoa. A o le ana ngā upu, na maua mai mea tutupu, i lo soifua, ma o tato ola, a ola temne. Ia le rapi ua e amata i le se furu tōru. Le ana fisile fo i lau sunga. No winga pi o le utara no Yesu i lea. O le utara no Yesu i mea o le natura, moa ngana. A mai e fausia ila na wa onga. A mai e i le tāua o lana vala au, i on so. I le tāua re lātou sāvali. Le tāua re so tai o lātou a onga mo lātou winga whatino. Ia e peilava o le masima. A o ina mangalo. O na natura. Nau watu sa ia ile. A o la ina mangalo. A o ina le talawhea ngai le a onga ma le whatino ina. O le seifua, la seifua le so. Ia o na whamairo Yesu. Ia le masima wa mangalo. O le se ona. O le se o ngā. Ona le ono winga na mai ele la se tu fi falongo o le to talia po se sta ua la ile le mana malama le ono so mai la to umana falongo longo ya onga ia le o ta ua o le la unga le maua le a onga le masima e fa tau lo la to ola tonu e ma le ola fatino ia fe so ta ile le ma fa
ia wa wa le ta ta no le loto wa ma fa faula tu ia tu laula fiafi e pe e lunga le fa ai o tangata mo na nganga ai fa nga ta tu le upu loto wa mai to tonu o nga to tonu o tangata o i nga o i e what way o nga to tonu ia i so for tangata o lo loto o me ia le loto le sa le ma fa mo nga me ala e fa tino o tangata a le leilan fa tino o le tala fe ngai fa tino male aonga wale aonga pe yo le o la ulea fa tau male mata usi si de lo ta oto tu o le ngana lea ia pe yo na ta ua le vaenga o le moanga ngana o le metafoa le masima ia pa pena po le mangalo wa fsota ile ona male mangalo ia pe tasina o mana ia mana tua fo i lo sunga fenga pe le pasi el fa tau tatu pera o faitau ngare no faitau na tu nei o le lalo langi o tau ai a fai e mangalo le masima o mangalo is a keyword le mai i ta tau la no tatu manino le upu le mangalo langa e mafai ona fa pena mangalo mai na fea tau le mai fal pui pui le a mai i le mangalo le e fea ngai ma le me fea ngai ma le lau fai va se tu lo o tofo ia tau fo ile vaenga fo i o le tofo o le ai o le fa longo fa le pio ngana pio te fifi e ta lepe le upu le mangalo sau le upu mana tua awani ngalo mana tua wani ngalo ele mana tua lo e ngalo lo o le mea o ona la mea na ele mana tua lo tangata pe ngalo le tangata le ala e vai te le tawa langa le uta i lungo le whaongaina o le upu mangalo i longo vinga tala nota o le taste le tofo. Le ala whai mai e le o ona lo tatu, e mangalo lo tatu le masima. E saura mena, e le mana tua lo tatu, e ngalo lo tatu, o le mea o ona la mea. E manaia le winga o upu o le ngana, o upu le whaongangana le tatu o tunu. Awai, e matua manino lava le awa onga, manu mta sisili o le whaipu lea, e winga le masima. Ia fe tusa le e fa tusa Yesu o na so, ma la fa tu le masima. Ia fe alo fani awa onga ale au so, ma la fa tu ma so fu ma le ola le ola. Ele fe alo fani no me yelua. Mo magalo o le toya nga. Pela o le vala au sau. Ele la uma sau vala au le wa mata onga. Le wa mata onga le se yo o la va te mi. Ia e buta ele la to ma. Ale ia mata yo ia. Wa va pe o mata yo pe e matele pe li fanga i tangata Cristiano Utaya le totele ia ato fo i male taimi fa ma wele vangalia. Ato fo il temi fa ka non na ile vangalia ma tu tonu tu spai o temi ia o lata oto i tua le fainga ta le mafanga wa o ngai ile to so buri tangata ia fa mo le ri ilana vala ato marana wa onga ia matuantu lai mai no na tu fa tu tua le ola so fu ai ma me na tu faia ina ia i lo ai ua tau nuu le malo ua ngalu e ina le malo e ala le mala malama le ia peo se manatu na e te tala ai le winga wha amtapu Sicily o le whai mua to sunga peo te nau ai le ngana sila foi le foi mua le o tou o le masima o le lalo langi o tou tatanone le upu le lalo langi le wha matala mea le upu lalo o le langi au le fiu anga o le tua o tātou le anga ala no wham tātou mea lea anga pe a o ina whai su enga te ro tangata matala noa o pe a le lalo langi o se mea leanga ai le ai o tātou le ola ese mai tātou ma le langi le mea soifua ai ro tātou li le ala whai mai le te avatua upona ngana lau sunga le whenga a whai la ma ngalo o tō a whaila ele mana tua o tau pe ngalo i ati o tau. O tangata na whaia le mele. Ona lo le mele. Ia, ua la ai tala whengai. Ia. O le masima o le laulangi.
o tangata so o soifua i le lalolangi. O mea umana whai e le tua. Fo tātou tua le kegesi. Le tusi o amtanga o le whai ale mea le lei, whai le mea le lei, se i urona le le lei. Le ala wa fio mai Yesu. Pei ala te talo na wa o yin so o lo mātou tamai o le langi. Ia tātou mantua. O le tua o le anganga la vai e fio i mea umana i e whaia. E le mwhai se mea ta hawhi le tua. E awai le tua se farsa lo tapo a iei lau fatu tua. Ai le loka ina le tua. O la vo i le se farsa. O la vo i le si atunu. O le tua o le ngana o mea lilo. Tau le ola fatu tua. O le awa o ngā ia Yesu o le mea na ta ua ile. Ia le whao ngā ina Yesu. O le mua ngana lea. O ngana o le natura. Wha mala mai le ta ua. O le vala awina on so. Ia, o mea o la tu whea ngai le lumana. Ia, wa matana. O no winga o rau whamtalanga lau sunga whea ngai le au ngā tātou tāu fio mau pe tu tanga le atua. O le ifo tupua le mea. O le mea o na lan mea. O le mea. Le o le mea na umangalo. Wa lu se lona ta ua. Tofo, Tātou te o la ua le tatunua. O tanga te tampua is fasa. O la e o ile fale e pe ara up farsa. Ile no fuanga e pa ia i o la tau mawhau. O na pa ia le tangata le o saiti. Le fata simai. E o saiti la lofa fata simai o le tua le fata tua ye. Ai te tau o na mantua. Ele na o lea farsa ma ia tangata. E mafuta, le mafuta. Mafuta uma le tua i farsa uma lo tapua ye ile lana whanau. Ele la langi e me uma ele me fai ona tau fia le tua i me voi la le o foi ana fia un paia tele le tua o me ia u tua i mai o me tatou te amatai ai le ofi le tua tonu ole tus paia o lana me fai ngā ruenga tatou te langona ai lona fete lai mai ai le sei le tua sa loto le tua me na voi i na nu o le tua. Ua ta ofi fia mai Yesu. Ia o matua le malamba. A whaila o le tue ona tātou whai tātou mamasima. E whai mai e lafu i whawhi. Aso alo te leina o le vāngare. Ia, ua whātau wa aina le tā ua. O le vea miso. O le vea miso. O le li. Ia, a o pena o whātu. A o na le whea rufani. A o onga, winga, upo le tangata, ia ua matana mangalo. E whainga tā, e le whainga ofi, e le tofi ua mai, i le au so, ia mai tātou umba, le au keu siano ne yasu. A tātou no fauta, e tātou loa le tele, a tātou ngā winga. Awa, ia, whātau wa aina aile, whamoe le li le, o aima mai ia, le moanga ngana lea, po mea o le natura, wha mala mai le tā ua. O le ola tali tonu, o le tangata ua tau nuu mai ei upo le malo e ala ia Yesu, ia ma le ola la whatino ima, a tau lia, wha moe tangata ia o tāla i tala le. Ana wā mata aunga. Ia, e pe o le wawaina i le tā ua le whai upo mua. Ia, o le Vaenga luna rua, nao lo whai mei le malamalam. Vaenga luna rua, ia o le mea tasi. Le tūlanga o le avea o soo, ma le tato uma lo whalongolongo, i la unga ia Yesu mana wa onga ia. Ia avea na tō malamalam, le upu lea, i vai upu lea sufa. E whapea, o tau o le malamalam ma le laulangi, o tau. E le mwhai o na lilo le ai o tū i lunga o le maunga. E whasi whai tau lea le ai e tū lunga le maunga. E whata tau i ai i a winga ia. O le au whatu tua. E pei o le ai e tū lunga le maunga. E se suru atu. E leo no la tau. A o le whatu tua ufo i mai e le tua ngaru e ina ilo na malama lamba. E se suru atu i le au so. Ma poni ma wina e tangata. Lea wen wha ngā e le malolo nei. Pa pea o le amatanga o le malolo nei na ua ese ma Europa. E pei o le ai e tū le maunga.
E le mawhai o le ane winga o la tonu. Le ua mai sa ili sa tonga tapua i le tu. O le wha moe moe. Yo ese mai lalo i pule wha tupu. E pe o na iai ringa malo i Europa. O le si lea mua ngana i wha ngai e Amerika i lona malo. O le ai i tu lunga o le maua. E wha ngā fo i e pe o seminale. O le ai i tu le maua. Ona o tangata wha tua. O wha o ngā lue ai le tua. Ia mawhai o na susuru atu eilo malama ma susuru atu. I le lau lang. Ia, ele wa pe mai susuru lang. O le winga e susuru mai lunga ele susuru atu i lalo. Ia, o le malama ia o tātou loa. Ia, susuru mai le tātou la. Ia tātou te whātusa le mua ngana le pe ona mai. I le tātou ana o onga. O le malo. Le tātou te loa ai le fia moni. Le odi. Ma le manuia. Pe ona le upu ai o masani tatu. Malama lama. O le ale malama lama. Tasia tatu wa ai o le light. Ai afa matala o fesa oi. Ia. Awa e mena e mana i le ngana pe awa pea o le upu le ngana da whaumai lava. Ia. I ona lau whanua. Yes. I le wāmatua. I le tua vau. O malai. O ngā te whandi. Ia atol mo on tal vaso pitu. Awa ne ata tu loa o le mala te o le tātou la langi sau le la. O po sau masina me fitu. Le ufa tusa wa mai ele li. O ai o so ma la ufa tutua. E pe o to o le malama na. Ma tari era malama le sau fa fo le sau ya tātou. E whata tau. I winga fōwia wa mai a o ngā Yesu. O lono winga, o le malama o winga o tangata. E whausia mai na. E se mea no whātangata i e whau. E te whatu o tua mai tali tonu mua. I o nga lua e role o le anganga la vea i o le tua. Na i whai oi ma malama. I o mele tau o le tau tau. O le ngangana. O le malama i la u i le fausia ino nga ngana lau sunga. O i le pe o le root word o le ma. Ia la ia ufa amu ia le luma mai amu ia e loto mama. Amu ia e ia le malama o le mafau. So te te tonu lava la uia. O le upu mama. Mo a. E mau e fausia mai le upu lea malama. Na tu tala noa lo la vai e se ta o nga ngana i la ia ai lau sunga la whengai. Nga ao o na ili ia e on ta ua fo sunga ia mai fete au fo mai e upu le tosi ni ia pe ao na tato wau ili lo loto upu nei e pasi le faitau e pasi le whaalongo le malama ai e sa ili sa mo le upu me le malama fia ngai mal mafaufau fia ngai a mal me o le mea pe i le sunga la whengai la utitiro i le upu o le mea le tamu fai e ta o tatu le mtau sisili ati o i le vanga lea. Ai o le upu ai e malama. Ia i loa le mafu ia mama. O le upu mama. Pae ma. Sina. Te tonga o ina lea ia fua mai. Mana ia ai na awa mai e mtau sisiti. Awa o mea mama. O mea ia mai le tua. O tātou ele mase e longa wha ma tātou ele tua. O tātou mawhau. Ele mama, e tele ina whapongi sa ina. Ai a ola ina wha mama ele tua ele mawhau. O mama ele mawhau. O na sau rola ia o upu matanga tangata. O pei o le malama. Wha malama. O ai, o le si upu te mantua, le upu lea o le malama. Le mo waina tātou whasamo ina o le window. Wha malama. O le wha malama wai te te eroa. Sau roa malama le taia. Wa so na mua le wha malama. Ia sa tau o le whanafi. Le afi lea. O le fausa. Le afi lea e whai tonu o mauta malawa e sola. E le inmoli. E ola le malala e le pe. Ale malto ina taia taftafi. E wha malama e sulu e mburo le afi lea.
tau lo le yo le fanafi le afi fa malama ai le fa malama mai fa mana ia malo fa tai ia fa o meta ia wal pela ta si na o nga Yesu e ave auto malama ai avatu il malama se me auto avatu fo il fa tua o la me fai ia va Yesu sina o e talinga fa longo ele tituli tangata ia va Yesu o le tampa Yesu o ma fa tangata pe o ne sauno o le ma fa o le tangata ia mama o ngā ruenga ia a whatu tua ngā rua ina ele rofu no le tua tangata o wala wina. A oron whata mala. I on toi pong sāvo. Ai me whaftai ei. Sia tua i nā rofu a tamuli muli lo nā ngalei. A ual me tātou talia. Tātou whatu tua. I on tātou o tewa alea ai tewa ngā i lumba. A ual le se furu lai tua tasi lai alu rumba alu mal lotu maula alu mal fatu tua alu mal tatun na mama le ona fai le ona sulu mai mal malama le ole tua e watu ia te oi o winga la ma upu ia mal malama o le mafa fau o mama malama e sau fo itala e mama malama e fatino fo ia na me fai e mama malama ai ale sulu mai malama le me va o tato ele o tātou le malama. E mana ia. E te whenga ina mele Samoa le masai o tano sa loto. E sa oro le mafau. Na mea le lei atau te whaia. Sa oro le loto. Sa oro le loto. Le lei loa me vati. E mata mi fo o le loto ai lo tato nungo le me fasino le mafau. E sa oro le mafau o tangata. Na o mea le lei atau e ia te me sipa ai. A o le mafau fo na. Na te toe au maia, na te toe talia le musu mai o tamai leo. Se mena wanga i tatu toe tata le me le mor. O le tele i o meo ngana e tā ua manana whi au. Sa o loto, ia e sau le upu le nā o le sa o le loto, sa o le mafau. Ia e na o mea tonu, mea le lei, mea tatu te whaia. Alo, wa e peo le nā, tātou nei on po. O ngai ia na whai e Yesu ion so o mai lanto umana. Whatever mai wa fed wa I ai o kalaya patala ia ma wa o ai la to sunaku le wa lungo le manga tu sai fa manga matai le wala un peno vet a mata man tau po lima tau pe fitu vai mai a mata mai ai le me e maua le tangata fi mon fa so mai le fa so mai le fa tu Yesu e fa ngale o le natura ma le moanga ngana ila na fa ngana ia leila o tau le masima ia tu mau le ona le masima wa ma ngalo lo ia wa uma o tau le malama ia a mo tu wa lo le me ia e le si tu si tu se mori la lo tu ngana me ia le wa ave lungo le mau mai o tau e pe o le ai lungo le o le maunga pe o le ai sulu mai lungo le maunga ele mawhai on ai loa tangata ala fa tau I winga I winga o le au so winga fōwi o le malo le wa Yesu I on so o le malo tau nu o le alawe ngā lue le nganga o le anga o le alawe e whalongu tātangata ele o taria atoto wa o taimi ala whai au penga o tau o mero fō whanila la mea ole a tau fai sito te reo tatu ia mafuta mai rev te I dust up is on fu mene u fataro fatu sito te reo tatu lua te atulunga ia ona vai fu lea mai tanga is fu fai pusuma fitu aso solo tueta me o finga lo te minei nei ma nei la da al pese ia tu va ia on fu leo la fataro fo de mamalu le tunu fai ona fata simai ala nei polo kalame ia wa la va fa la tele ina o tatou langona ia tatou iloa o le anga le polo kalama I ta ua fa mo ia mata ta la langona wa so se langona sa tia la polonga a langona mata ta la usa loto ia la sa loto no ua ma o mala mala pe ona esa no a ma ma fa ua mala mala ma fa
O le mapapauna e pei o le malamalama. Tasi, i loa le atu, o whea me u te alatu e mara upule o le malamalama. Ai foi le matai tusi. Avi ese le la a moa. E saua i nare upu mamā. E tari tonu lava le maua tari tonunga. O le ngangana le tatu watunu. E le i whaapa u mai se ato ioe na whausia e le atamai. Ne whala ata o le atamai. Mai le amatanga o lau ele o Samoa. Ia au si mai whafonga. Tatu pesi. Malo sa mole a fonga a tai fo I le lava papale I o le lava e le o toe mama fo se temi malo le on sa yo se yo patalo fatu nisi o mfai ona filo mai ia vitao to lima talo fai lau fionga ti akono talo fo I lo so ia ken ai ono malo le so fo ken lito o pata
fatilua, alo, whaftai, ia mafta mai fo te mai tai o Chesi whatau, ia talapili, si au nofo tautolo, sunga le mai tai whaiwhi au, po sui whi o nei ala leo, ia pasta ti suruvale, whaftai le whelo mai, tiuli le iwi whatai, malo tiuli, fua atoafa, malo fua, malo le on sai mal fatas mai, i tautu o lima o whapea mai le uso auna, whataro fatu i le lua lau sunga i le whawhiangainga, Tanuvasa, ia whapea fo le sunga i le oa, o Tuila'epa, whaftai i le alofa, ma le anga le lei o le atua ua mori mai le soifua i le nei a fiafi, o lona sa pati pa ia, o wā le folafolaina o a fionga a le atua, whaftai tele, fioi, malo, whaftai tapunu uanga vale, alito o pata, malo, soifua, manuia fo'i, nesa sa i le nai tu o lo outou wau mawai, manuia tele, ia la o rua por kalame, whaftai tele alito, ia mafta mai nai au kilani New Zealand, whaftai tele, alo fatfo i le ainga. Tapunu uanga vale, ta alofa, ma alo le soifua lau sunga Reverend Sepulona Tanuvasa, whapea lau fionga whatonu Tuila'epa, ia, manuia le por kalame, whaftai tele, mo le tautua ana po, tapunu u maina, whaftai tele, alo, alue. Suma inga ala kuikia. Saipani a mitua nai, soifua manuia i lua sunga talo flava, ma lo saipani, taile filo mai, se wole ma New Zealand tamauli, ma lo tamauli ia le mafta mai, ma lo fo fa malo si IT, na lo fa malo mai ia le telenga ta punu. Na su lo tafi, tautala aso nga su fa malo atu, le fola o lana fionga pa ia, alo fa tele atu mo o tou, ia ma le sa se lua, fa aftai lava, o nga su lo tafi, ia ma iuta, fa aftai tele nga su, ke nese setu talapeli eri sini atu ia vii, ia mafta mai tamauli, te mai tarafalava i lau sunga i le whawhengainga Tanuvasa, whapea fo i le sunga i le oa o Tuila'epa, ia whalo, whaftai whapea le IT mo le ngā lue, whaftai tele tamauli, te tele i le whamarosi, ia ma le upu fo i e fotuai le marosi, whaftai tele, talapeli, a raisa whaia, o lau manuia i lau sunga le whawhengainga Reverend Sepulona Tanuvasa, whapea fo i lau sunga i le oa o Tuila'epa, ia manuia tele le whasoa i la na fionga pa ia, e maise o nanga ia male por kalame i le nei fo ia fiafi. Talapeli, thank you beautiful IT Vera for your great service tonight. Yeah, thank you so much. Tamato Manu, tuning in and watching from Indiana. Ola. Ma lo tamato, ma maore nase te te ua e mafuta mai whaftai tele, whangaina o tatu o nanga, ia manuia o nanga, ia male por kalame i lo sunga i le neia fiafi, be blessed. O au me whai nā mahenga maruru Amerika, tamato, ia whaftai tele ia te oe le whailo mai. Fab Leo, ia alo fatu nephew, lo fatu to ainga. O hana matautia, a fiafi manuia i lau sunga al whatonu, ia e maise o le sunga i le whawhengainga, Reverend Sepulona, ma lo whaftai, ia si o profinere mai sa voi i si o matun, use o mafuta ma mau mai lava. So i fua manuia, ritauli se furu teisia, so i fua manuia, le sunga le whawhengainga, taulangi whapea le tuangane, lau whionga le whatonu, ia mare IT la le Princess Vera, ia lalo ulu, ma lo wha ma losi i le tautuaina o Samoa a toa male nei lalo langi uma, ia manuia tele, paiva mo o tau tiute o le sang i atu ai sei a ia whae wina manuia lo danga le lei o tau mamana manuia le afiafi ma nei ale upu whafonga ina ai tātou whaftai lava. Tauli alo whatele atu isi o tātou nuu mana i tātou ainga whaftai le maftamai. Maria Niko, Lawisi Alam, Tamauli, ma nei al por kalame whaftai tele tama ia tau ali i vai ia whaftai tele le whela. Mai Katie Crichton ala timu, seki lava le mea ai whaaleanga, ia whaftai rita, whaalinga, whaasua male aui. Ma roso i fua manuia, lua sunga, ma neia le whaamarasi au, manuia le por kalame, God bless, Jali Tanuvasa, whaftai tele ia le whelo mai, ia ma whawhelo mai, ma tango fia le upu, whaamanosi tapunuu, whaftai tele. Over Daniels.
E le au ai le atua isi tāpua inga o lo soli ana polo inga ia po tu la fono pei le mau o le whaata oto. Tui amata tu ia over 10 years lau sunga whawhenga inga mai tato uma. O leo whapea mai ia over. E le au ai le atua isi tāpua inga o lo soli ana polo inga po tu la fono pei o le mau lea whaata oto. Lua sumalvalu o lon fai puiva na le tasi ar le fasi foi upule au mai e ova fa matala ile me atoa si tatu o yai o le ua liliu ese ina talinga ai le whaalongolongo i tula fono o ino sia lana lava talo le tali le na ale atua i tatalo a tangata whaatalinga tuli ma le usitai le tula fono le atua wa fai mai esu i le mataio lima sumalfitu sumaleiva auane i tō manatu ua o sau e tatala ina le tūla fono o le au perofeta. Ia se i eita a te tele ova tai mo le tau whaamanino mai o tau whinangalo. Tapunu ua vale whaafatai whaalinga le mafuta mai. Tauli moni sao le lei, rita alo whaterat mo oe to whine. Tapunu ua vale ma lord whaamano si mai, ia, ma to telo i tātou le na tapunu ia. Whaalinga ma lo soifua manuia i lau whitalenga ia o na olo o whaafiro i lava malu o le au. Aftamai ilu isa whamausili talo whatu lo sunga rem Sepulona whapea whatonu o le South Radio Tuila'epa ia ma lo le soifua manuia. God bless. Fonga seunga ma lia masoe sako whaatai le whilo i mai ti suru vale. Fiafi manuia. God bless. Program tonight. Whaatai whaamalosi manuia le au nanga. Blessing to you both. And our beautiful achi. Whaatai tele pastor suru vale. Vai tu moe, a fiafi oli vi inga ma walunga pea le alofa ma talasi o Yesu. Greetings in the mighty name of Jesus. Awesome servants of God. Yeah, blessed segment. Te tele puni puau fonti tau vau. So fua manuia i lo sunga lea ua whaalono watu foi i le ua tau. Yeah, pio nisi lau sunga whawheringa ua mawhai ona mafuta mai. Yeah, pe nyaisi na mai tai po sia li ova na sa Yesu na finangalo ya na le uta tonua ile mele ya ya também ela sunga le si vai le ta pe vai po sufitu ma e ta sulu na sa no mai aide le uso longa le e winga tu la fondo ya ole tu la fondo la vai ole ta tamba fai lele ai le tua lo nu ole fa moe ole tu la fondo e lo le tangata lo na va ma le tua e lo foi il tangata lo na va o lo na tua oi va ma tua uso ole va ya tangia le lo le tangata tau si le va e le saula Yesu to e fata o se si va yo e wai ai le onga e tonu wai so i fuama rola tonu tangata i le tua tangata o leva na e kupito ola ma va ai le malosi o tapu inga i tupua o le neila o le langi o se malo malosi no winga o leva na ye le vale e paule me o to fa le le o tu la fonoale o le pe o na fa mai paulo le lima tama pe o le e mai fa alanga upu o le fa mo o tu la fono ia i loa e tangata so i fua maola i le tausinga o lona va ma matua a matama na titi awa matua fa na ia i loa le mele o i tatu matua i tatu loa tatu va ma le tua a le sa ora le va ma le tua e le sa vo va ma le tangata e le faila be tu lo tua oi e le fa lo le tua ia utalo fa lo ko awa utalo ole winga na o nga Yesu i ole o sa we fata nu vai la ma no fai ole o sa we fata nu e perfetanga tu la fono mose ma me uma avana valo ia le la o sa le sa la tala tu la fono ai sa we fata nu tu la fono la mele o nga tongu o nga Yesu
O le vinga fau le tulafono le o te whaitu, o le vā, le alofa. O le mālo lea, o taunu mai, e whausia i le alofa, i le whausia i se mawhau stangata. E le whausia vo i e se e kāre si e tasi, ma e le ai tātou te le pangana no pālangi e le whaingofia. Tātou le oune tātou le tua. Le oune le tua tātou. Tātou te le whaia le tua. Tātou no whaia le tua. A ora te tau tarara tangata wana i ora. Ia se tātou upu whetau i mani, e te tau le whaongaina le upu o pālangi. E le ana ina e tātou le tua. O le wingal na, o al telo tangata tanota no awa longolongo. O pule i le tua. Pule i le tua. O pule foi lana lotu i le tua. E le aise se pule i le tua. E pule i le tua i tangata uma. Ma mea uma o ia na whaia. E le whai ni tia i le lalo la au e le whapena le tua lea. Tātou tapua i whaari mai e Yesu. Lea mea tonu lea le malo. Lea o taunu. Lea o Samoa Yesu e whatino. E le tongo fie. Lea wa amata. Amata i awa onga. Ia pe on whai atu. O le winga le na. Ele o te o tātou ngā ua mai o tātou taimi ma e ai pa o le mea i tātou tonu mo taria Yesu o tātou whaola. Mele tā ua tam tā upu lo sunga whawhenga inga i ngangana. Sirisira fu le upu le tatala ina. Mana tua lena le tātou whaitaua i Yesu umma. O tele i sau e tatala ina le tūlafona. E tā te tala nolo le upu le o le tatala. O na winga o tātala noa i le foi o le fasaloto au le la fai mai Yesu ele sau e tatu te fasaloto ta dio o la betum o la sau fa tau sau e fa ato na e pe o le tu la fono e tele polo inga na tu o tu la fono ma tau dia ese upo se fu ese tu si o tu la fono o tu si o tu la fono amos e mata mar ke nese tau te jo nome tu si la ia tau tu si o tu la fon o lo na o ai tangata i le toafa ia vai na tu si mo ia le fsi dia te mai mo se la na fa fai le tono le mauta o fala e te musu au te fasilia tu lausunga i nga pe lausunga sa i to tono fala o nga fia ngai mane mea o la fasili lausunga Leanga tilo ne ia u tangata fu le ia onga. E na pe ia le fōringa mai mo se tatu ma fai le tusi ala fōfo e le tua le fōfonga. O mine me tā upura. Leanga o tele o isi tala ia mai kene se me tā mua e tā sutas. O wha tala le ina i saura ilu tala o tala isi e tungu. Mai i tawhenga. Mai tawhenga. Nau mai tala ia fa ngongo isi e tunu. Fa matala ia lato fatu tua i le tua. Ia oe ma, oe whainu e wai tātou tala, ni whai o wha tala i le. Langa o le tua, na mua fua i, lana mea lofa, o renga ngana i tangata ma le mawhau le tata noi. E rei wape o atu misionare, o le o loa Samoa. E pei a voi na e... Pam talana wita o le tūlafono lea na e whai mai ai. I le mea sawele upu tūlafono. Tūlafono. Lea wha Samoa, le upu leo tūlafono, le upu sa o a Samoa. E le se upu nono. Le se upu nono. Se i tano la te tala maadire upu. Mana tua fo i Samoa, e taunu ua tu tala lei ai ana nafi. Tau nu atu tala le na fi ua leva ona ta oto na iaile atua i Samoa, o lana ngangana, o lana tu, o lana ngai whanua. O tonu la fale la poto Mauta. O mauta ma ioi. O ina e fausia ai ia mei o urafono. O ina te fausia. O li i matula. E sau ele upu tulafono. Ai o nā tulafono. E le o ni mea e wha moe e tatau o na solia e tangata. So e o atu la tulafono i se fulu. Ua i le system o tangata sa mōre mea o le tausi tulafono. Tausi le vā lea. Pei ona e ta ure vā. E o atu le tala le lei lea tau te pepese ai nei. Ma tatu wha pia e se wha sa mōre se se
O tua lewa ta oto le ngana le tunu. O tula fono la sau tonu fale ia. O tula o si tau na o matai Samoa. La tu e whai upu o le tunu. O la tau o le lato mta whai o le lufi o upu o le tunu. Matai tai nu i le vā whea loai. Mana ia le tūlanga na o le ngana ma le saso i fua i le tunu. Wa te tonu oisi tau ana tau i Samoa wa soli le vā. Soli loa le vā i tūlanga o a inga ma tupo le tunu, tau lo ma le tunu. E ranga i tau ala i le whalongo le tūlafono. Whapena la tūlafono na ave le tua. No whalongo e whape o tūlafono ai e le ngana o le nauna. Si tu e whamana. Wai, o le nauna ia e mana mia upo e fisosoani ai. A le veape. E whaonga lo le veape i tūlanga o le ngana, a le whaunga ngana, o rono ngovingo o ngā ioi. O le upo e ngā ioi, o le veape e ngā ioi. Na te whamatala ina le. O le nauna pe e tūtua ia e whaale i tene se malosi ei. Pea le eise veape. Na te whamatala. Ngā ioi ia le tūlafono, le nauna. Malo, mana ia. O le i toe mai pia lona winga la tasira le me tau e le mele le tūlafono la sunga le whawhengainga. Lea la usau nei Jesu fai mai e le isau e whaasau loto le tūlafono, le talaina. A sau e wha ato. O si lea tūlan whainta. Langa le wanga i tate toe o e le mafaufau. Le wanga i wha le mafaufau le mea. Mantua awani a besele mere tu. Wa onga. O lea wa o Jesu mafaufau o tangata ia. Ina ia la tu tali el whatutua. O lea ia le mana o lea. Awe tatal noa lam tama. Ele ia vea satani Jesu le vau. O le tua. Na ave i le vau. E fe liuli wa ia ila na tau wha i me pito sili na vai vai tangata. O si ai. Ia mata mai me ai. Fia pule. Ia fia pule me ufa pena. O ila i le vau. Ia o le me tu fua. Ala mai sa ia le nganga o le li. Ia wa ngelu ma. Eli tu la foina le. E rau sunga la vitala. O te manatua si e tue wha manino le mele. Langa o le a tele le fesasia i. O le fai mai nisi. E le o le atua na avea Jesu le vau. Fai mai o satani na avea Jesu le vau. O le memo moe e le avea se nganga e matai tu sitele. O le a tele. O mea umalava e a mata, upu umalava e a mata ile matai tu si tele. O le ana whatau le tua. A tele le amitonu o le tua. A tele le tupu, le ti o le tupu o le tua. A tele le nganga, le a o le tua. E lea vea ia satan. Wa ngana e se tu spaia le tātou tu whaitau ai. E a vea satan le te mai a. Oe ma. A whai mai o le truth, a capital T, o le tua. Ai to fia tātou musika mai ti, o lau ti ma lau ti. Le i o bo whasi mea e le se mea atoa. A tu whata sista mai tia. Sista mai tia. E mama lam mai la e le avea le anganga na tu spaia, na a mata tu si, le a tele. E le avea ia satani pa mole vang nawa e se tātou spaia. Io leo te manatua pe o saina e mai utana sa na mai e auanga i a talapili ai sa fia malama po o ai le nganga le na vea Jesu le vau e whaoso soai. E whamela sa ina le ai o satani le na vea Jesu le vau. E mafua le melna e leo solo le whaitau. Tilsila. E umaro an paptiso Jesu la an mentu. Peta lai le tua. A fi hifo le nganga i whaatusa le lupe. Olo ua tali pele. A mai le nganga na. Ia le li. Avele. Avele i le vau e whaoso soai. Uma mai na. Lea o sawa le li, le wei le nganga. Le nganga la lea, le na whaia i Jesu la na misiona. A mata filifili e so. Me vola na le nta fside, pe va fena bala au Jesu pe ni loi tanga bala au tuatu ua ya mai. Le bala au la wa handu male. Male mana. Ele me tava sili, pe a voi. Ele está ngata nei
Langi a wala utu atu, runga muri singata na tere ilo. E ei le mea na o tupu. Pe o lo wha mala maina o le nganga le wala au. Ia. E whaisina marosi. E le... E ei le mana i le wala au lai. E o ai le mea mai le upo le Samoa. Ia. Pe o nau e ta o le wala au. E tasina upu tau te tiro e le tuspa ia. E a o na tatala le upu wala au. On tatou roi pea e teletonu, mau teletonu fo i lau sunga le whawhenga inga. O re ngangana na waia. E a fua mai le natura, marisi o manga le ale tonu. Se i wanga nasi Samoa e le i ola i Samoa. O na whase mai le ola tala le whaiatu. O le, e aru le vau, o whai vau le tua vau. E iai le mea ta upa vau e la au te tele. E inai le vai merna. E te whaalongo tu e umana e to e fo i mai le leo na i ati oi. O le leo na fausia i le atu nure upu le vala au. O le vala au, o le leo e sau le vao la au. Ai le sau fua. E le sau fua. E ma fuanga ma le mana le mai. E o mea o le natura, o le moanga ngana. A laita oto ai le mana o le tua no fofo ina me uma. E whainga tālan tal tonu tanga te tala le whai atu. A whai e arpese ma Samoa. E na te le i loa le meta o le whai vai tua vau. A pēno whai atu nau sunga le whianga inga. O te tal tonu meni, o renga ngana, e le ipa u mai le langi. A o le mara malama o le ata mai o le atu. Le sa o le upu ata mai. Na ta pena mai le atua o tatu tangata le whainga renga ngana. Mena tau te tonu aina o le tua na whaia mea uma ma tangata uma. Ia. E te tungu ka wale na whaia le tua isi tangata e mana ia lanu o tino ai le whaia le tua. O tangata uma na tasi ale na fofoa. Ia. Pangana foi la wa isi tangata na fofoa. So mo sesi atua na fofoa. Tasi ale tua na fofoa. O le tua na fofoa e ala i lana whetalai, i lana upo e fofoa. E iera o whesiri lau sunga. Ana whaapea nei la o a tamu na fofoa i ele o Samoa. E alto inga tate wa ai e tu spaia. E saua i nani mea i to tono sisi o manga o Samoa. Saua i nase whaleo o, e tau mai se niu, e tau wa ora au umai e o mea na mau o sisi o manga di mea na whana. Pe o tasi lewa ainga te tau na au i ele tatu wa ai. Ia, wai tātou te visiri o le tua ama, malana wala au e whaito tasi. O whiwhiri a le tua sto ino ape rabo e amatai. Matai lana, na le fiso ta inga ma le rau lai. Le au tātou mawaine manuia na ua fia mai Yesu. Fia mai Yesu whatau nu mea. Ia, o leo lau whesiri pe ana. What if? O ia rono winga e. E tumu i mea tātou Samoa. E pe ia o le whavelave na o le marosi e tamai rup. Nofo tamai e le ata mai ta tusi isi ata. Tusi fo. Tusi anu. Wa se i singi ia. E o mai po soifua mai Yesu i lau ele e vela ma. Ai o mai po porongi Yesu. O marosi ngā o kamai wapa i la tovo i kam fai e wha Europa Yesu. Wha Europa Yesu. O le waka kum whaka ko e wha Samoa Yesu. E le whainga mai e le Yesu e Europa e whai le Yesu o kako. E le e usau maka ka i le. Mana ia. Ia, vai tatu foi espécie. Lau sunga, whasinga como vai atu peu e tau sela. E warai e whai mausu pese o whawhirai. Ia, whataro whatu, ia usu tatu pese, anga me foi leo whataro whatu inisi o mawhai na mafta mai i nei wanga. Fiafi. I tanu ngā manono, ia pole meko kits, peo na lausi da fia ai. O le nea whai pese lo i lalo le taitainga o le sunga i whawhengainga, tau langi a leo lii, ma le whaletua i a ainga a fua. A le sunga i le rifa i a onga, ia o le sunga i a leota, la wina o petaia, ma le whaletua i a whaletua. Lang suai la fionga i a tangaloa, tai maari e utu, ia whapea le whaletua i a kalala. E usi mai lau silisila, malau mai mo Samoa, le a tamu whai atu, le meko kids, i tanu ngā manono.
Ia, whaatalo whatfo inisi o tātua tunu o mwhai o na mafuta mai le nei vaenga o le afiafi. Ia, talo whatfo i si ole mai America Samoa, vai tu moe. So true, brothers. God is boss. He doesn't need anything from us. Or one man, including you and me. Nga saurava Yesu e whaola mala vea i tātou. Paftai tumoe, malo, mana ia le whasoa. Very true, amene. Ia, mai tu mitai whaiwhi au. Taro whai ati oere tina punpuao. Taro what foi. Ia, mawhira me foi se oro whai alanga pali soo. Pali i. Ia, me foi ria whine leo Selina taisia, malo whaftai. Fou leisi wao, malo, e tele manaia, matango fia tele le whasoa, whaftai lava tala peili le nā ulo wala au, wao la au. Ioe, manaia, vaitu moe, kore upu saha mona, tango la te tala le upu natasi. Ko titi awha matala e le upu le nā le wala au, ia, po le leo e sau le vao la au. Iana, whamatala numa, whamatala tu sunga whewhi au. Tupu fo i wasanga lua i tue le vau. Ioe, le leo fo le pi te wala au e pi eko mai tue fo i mai le leo i ati. Nāna sa wole upu o tatu atu o le vāla au. O le leo sau le vau la au. E le fsio sani le au sau noa. Le leo le ala tu sau wa. Le ngata mai a onga tu spai. A wala au na re tua. Pe wala au Yesu. E le fo i fua. E le fo i fua. Ona o le eko le sau. Le mana le sau. Sau mana. Nā la e mana ia i wha Samoa ina le Samoa. Le vāo la au le saua i le matangi o le si ufafonga. Mana tua fo i wha Samoa ina tatua tunu uru le. Ione papatiso. O le leo o le alanga. Au tuspa i pāranga le teu set. Ia wanga le se vāo. Ioe. Au tātou e tumu pāwa. Au le se mea te mine. Le se kako koafa. Le se koafa i Samoa. Wanga i sa wa ia o kou mera i le lava. Kai pe se koafa i kisawari e le ngira au. Ioe. Wala au fo i lungore nā mea. Tā ringo ringoa lo si ufo. Te whalongo tu api e luatu pi toi fo i mai. Ia. A te tele whaialanga o lo whapea mai sai mai whaialanga uso si. Taitaina e Yesu, o Yesu taitaina le nganga, ai leo satani. Ona nganga ai leo satani. Kali eina Yesu e le nganga, na taitaina Yesu e le nganga. Ona aveina ai lea e Yesu ia le na, le mau le mai e sunga i le taitai misiona. Ina ia whaatasi ai ma le atua. Ona ia aveina ai lea o Yesu i le aipa ia, ma sa tuu ai o ia e le anganga i lunga o le tumu o le maru. Ona sau ai lea o le ti Apollo i a te ia, pape atu, a whai o oe o le alo o le atua. Na oso ia o i lalo, a wā utusia, o le ala i nā atu ai i ana ngā ngelu le vainga mo oe, ma o le ata lātou tau aveina oe i o lātou 5, ina ne tu ia lo vai i se maa i so se taimi. Masa toi aveina Yesu e le anganga, ia masa aveina o ia i se maunga e matua mawarunga lava, masa whaari atuai ia te ia malo umo le lalolangi mao lātou mamalu. Masa toi sauru ti Apollo ia te ia whapeatu o nei mea uma, o le a utu watu ia te oe, ia whai e te pau lalo maifo ia te wa pe a whai e te whapau. Ai fo mai ia te. Ia mai le, tanglo mai sunga le. Ai sa o ai. Ele vai atu o le toafa na li wai le to fama fa o me umai e so se toa, so se tupu. Me umai e me na ona te fai. Al malo le sama Yesu. E le fa pe. O le malo e fausia i loto ma nganga. O tangata na ia la tu tadia i le alofa. Malo? Le vive si mai le tu la fono. Io pe le so e langa o tu la fono la vai pe no fai lo tu le mesa o tu la fono o tatu ngana. E lo lotto tele.
A le lau fai mai Yesu, e li sau e whasa o loto tu la whono len sau e wha ato atoa. E ona mawhawhau a le talafure le Yesu fai mai mose ana mua. Mai tu la whono mose ana mua e whapea au te whai atua. E ona whamatala mai lola ia le, sole. E anga sala le vai o mata. E anga sala le whai o le tala, e ina tatou le whataunu. Le mena e ta wai a onga ia le fasolonga a onga Yesu lungo le mau. Ia. Me wana mai Yesu o tau masima le lala. O tau le malama le lala. O le tula fono le usau Yesu e fa toto. Si o le e le o hape o mai Yesu si tula fono fo. Awa mai Yesu le si va inga e fa tino le tula fono. E lese me whaingofia la lua mai. Io e. E me wala na e tātou tino fautai. E le mawhai la sisi. O moa wai, o te le mwhai ona o... E le sisi mwhai a wa, mwhai a tausi tula fono mo maliu fuole li. O maliu, na, mana ia, whaftai. Alan maliu le li, na maliu le li. Ono wai loa le li. Io e. E le va pensau le li e pule lo. No. Sawa le li e whaida o onga o le alofo o le malofo. Ai wo pong sa tangata o le mamlama. O musu e maramana. Ia. A le nātou malosi la nā mali valea na. Ta taia e le tua e lo nā alofa tūnoa. Le ala o tātou loa nei. E le mālo le tunga mauma leo titi tangata. Mālo leo le whava. E le malo furu tū la fono. Le mālo. E ala tātou boi e isu, i tātou te loi leo le whava. Wanga nā wa isi tangata wa mai leo le whava. Mana ia, whaftai tele. Ia, langa iei ta pese mun mana o le vai tu moe. Ia, aira o e vai, o e whafon vai le ta hau o le meo le vāre. Ui ainga tele ma tala e fia fai. E whinga tāro tātou wawhinga e peane o le amana ia. Pese le sa e whawhinga lo iai by Peter Crichton. Mai e tumita e vai tu moe. Te vai atu e fui o le mātou tua. Ia, ona awa o tu e rola ia lea.
Ia, malo Samoa le on sai ia vai ia ina la uma le mataimi le tau tamfai ia tau siri tatu va fearoa i me ani ua e pe mai ua le amana ia sau pese mo manao ia pese na sa whawhingaroina mai ta i vai tu moe ia tangaloa Sam Leota numero mo fiso malo whawhitai le ua tai whai unga por kalame ia ono le lavata te anga ia tu mea whatu la fono ia ma le anga ia tu e whai upu e lo se fulu ia uma iai le tamata upu ia utara fia ngai ma le tātaimi e uo tilo atu toe a whai tū la ia le tātaimi le toe ia ia te oti mai le vaenga le o le tū la fono le tatala ina o le tū la fono whaloalo. O le tūla fono a ia, ne tala noa ia Yesu. Le tūla fono le na mai le tua ia Mose mai Israel. Le lava e tausim wha wau e tai o le nuu o le tua i taimi o le tata o le i whaola ia e mesi fo i le vai tau na whamau ane evangalia ma ai whaftai whamau ina o le evangalia te wha te patato tua. Savalinga awa sa tau ave i tūlanga i ese ia wa o ngā leli ma whamaunga ia lewa whamanuia tātou tūwatas o le tūwatas singa la whamoe moe na ia awane i mamau i tātou ma le tūlanga lea e mai i o le tāua o le tūla fono leanga o le tūla fono na mai e le tua o le fo i lau tātou lo le whainta o tūla fono wa ave Yesu tu langa le ape wa nga yo tu la fono aru sao al mafafau aru sao al loto ia wa sili le fanta ele tau fatino ina ai fatino ele va ai fatino le nga yo fatino le mafafau e tau mai na le malo si male taua il fa longo le so mai tanto ia fa utangia ele fa ngofia ele tangata e alu e alanga o ia o le televisiano. Ia. Ai le fea alfandi ia le alanga ma le ola. E fai. Ia wa e peo an tātou loa. Langa o Yesu le. Ia. O fo ila na tau nuu mea uma e tu sai o le mafuanga na fio mai e Yesu ma le tala le. O ai paua e anan le tala o le tala le tua. Wa awina mai elu na. Yesu foi lá no faiantu eles estão lá mo e foi mai o tele a se alta nga tele na ole tu ona ole tão fai Yesu e awa ole ma fo fango tangata Yesu foi lá tu la fono e awon mana tu mama e tu la fono e pe foi anta no tu la fono ai wa mai awa wina di tangata ona va pe ngai tua malona va pe ngai mari tua oi a mata i tono lo na inga ia i loa le tamatiti le vā ma ona mātua ia i loa le vā mataitai o le vā lea mai e Yesu e awa o matoe whaalau tele e le vā i e tangata i le mea e te tau o ta oto ai le winga fau o le tūla fono e ta oto i le alofu tūnoa Wale e peo na e sauno, e le whainta tau sia tu la fon. Langa wale ma fau fau. E lo si vale lor vai. I u fale tonu. U fale tonu ni mela i mata, wa sauna mata tau ni ma fau fau. Lo si vale lor le lima. Tango fua le mea, le sia le saume. Tango ave e unua man whanoi. Ia, e ta tia ia na meo lo taratu tango ave. Wa meo lai tamu fai fatino. A le mea la wale ma fau mai e te manao. A wale le manao le ma fau le wale ngā yoi le lima. Mea ngā mai ave ese le lima. E le mai la ave ese le lima. Ai ave ese le mea ngai ma fau. Ia le mfai e sawa i oi wai whainka. A wa peo mai e sua amsara lima vesi. O longo inga e umai folo wola wo le iso kingu. E malisi mea ia. O le winga loptana. A olat ni o vai lau tāwale. O le. Koe mga oi. O manao e whaisa pāwale pi o lau tāwale. O le mangao, le winga ngā tala le o me Yesu. Ae vai, e whaingita, a toi mawatari a Yesu. Ta o mai lai whaipule sumareiwa.
Nera whaitau. O le nei. O se na te tatalai te polo inga tasi e au pito I titi o nei polo inga. Ma whaapea na o au tangata. Ta ua ia e au pito I titi I le malo o le langi. O se ana ma o ai. Ta ua ia e sili I le malo o le langi. Ia, malama ia tūlanga ia e lua. Au pito I titi o nei polo inga. Lea na vai atu. O le tūla whono I se fulu. O le whale le winga tauna iei o upo se fulu. Nā vei a musi. Lea tau loto tātou o la iti si amon temine. O tūla whono polo inga. E a matamar ke lese e tau te tonomi. O la iai tūla whono tele ma no noi. E tau ma whaia ia o ai nu. Le mea reo le wā. Whawhenga na le lei tangata ese. Whawhenga anga le lei le whawhine ua le eisa tō lua. Whawhenga anga le lei I ta maiti ua le ini mātua. Whawhenga anga le lei a te ila tō whia aima tiva. Si o mea tā ua uma ia o le tūla whono. O te le lopo la le tūla whono e la titi la le tūla whono te le. Mene te whai atu I tā ua te le te aunga ngana. O le upu le I o le tatala ina. Na sau Yesu, ele sau Yesu e a foi. E tatala ina tūla whono. Tau wha ato atoa. E foi lau whai mei I. O se tasi lau tō nono winga. Ele se mea tātou te tala o tūla whono. Le ai. Io a foi le winga leo lau tala le tā ua ngana. Ai se tala ina o Yesu. Na o Yesu. Na o Yesu e whai a le mea lea. Ele e whai e se tangata. Lea la e tā ua e te le ngana. Nanga lea na tatu whai tau atua me o. Na lea mea tala. O le tala ina e abe o le whasauloto. Io sa o le mawhauwhau. Lea rau whai mai Yesu I le whai upu le suluiwa. O se foi la na te tala ina le tūra whono. O se o tangata o pito I titi na. Rona winga. O le tala ina po le whaatoto ina le tūra whono. E le se mea le tangata. O le mea tau Yesu. Am tau si sili na o le te oto ia o ngal tatu wori. Wa o ia re sa mo le mea ato. O mea ia na nofu mara u farasai o mara u satukai o ma tai onu. Fasi mea ele o ato toa. O Yesu la usau fa ato. Le malo le langi le ma fo talo. O sang. E fo ia la me le ele tatou tal tununga. Ia o le faintane. O Yesu o le alo le tua. Fa fen fam tala mai la fe vangia. E luka matai. Na to Maria la ngang pai. Ia vai la amatala ina faintane. O mea ia le ilo tangata le ilunga. Le usau mo Yesu. Na o ia na sau mo ilunga. Na o ia fo ilunga. E ta pena o la uma ta pena tato. A wina tato. Wa le ai mo se tasi o ai Elia vumena ve o la ele ko fo mai Elia. Ngal fo ia Elia le fo mai ia ku si eva ma winga ilong so fo ma la ngal va perfect. E o ia e moka. Ele ko fo mai e moka. O ia mose. Ngale ilo ia mose ilunga maunga ia. Makunga mau le ilo ai ilunga o le maunga sio. Manai. O le o tai fa ua fa unia tam tau. O le mea sili o lela fa pe mali foi munmuri. Wa ut fa yatu ya te uto. A le sili la uto wa mio tonu I la le auto si upu. Mane au farisaio. Ele sao tu lava uto I le malo. E o leanga I ale tala noa I le auto si upu mane au farisaio. Wa tai o lo fe ngai mai Yesu so. O e na muri le li to la tiana I tanga te mo mea. O la vai. O la vai va. O fine. O ta waso. O pipili. Tangata mo ia langa o mea o mo valo ia. Ale fa mala mai no tu la fono se ona. Ausi. La o la mio ia tonu. La mio I sao.
O la mia isa. Ia fai mea tonu. ia vai. O le savari le ku perfecto mi kai var sin kuli kai mi ke no kama ai nga so right. O le fai le mi ku. Ngau le lo. Sava vali ma. E wa i malo tu ama lo tu mauna. A le fai fe wa nga ka mo le ku lo kama ra. Ia ka mo wala me le ka sa ulis kai. O pura ka ko le ku o le pura le tu ya ta tu. Musu mai la kwa ki fai kwa se fa ka dia la se fai bo bon mele se fasi bo bon ele fa so sa ro ora pe le mele na la sunga fenginga ia te o la vai to ta u te lenga ngana pe le sa u tom fa manino le upule o le fewa i ma le mau loto mau na o le fa matala le mau lalo ele fengo fi ona winga Samoa i o tatou mau I lalo o lalo lava e mau ai upo le tunu lalo lava e mau ai lunga e lem fai tatou mau lunga si e vanga na o tatou mau I lalo e leo se mau a lalo la io e a le mau lalo no foi lalo I temi uma e le se temi atu e se nga te tonu le tua fa e ina ta te no foi lalo ia o le otai le si ui o ta na lava wa manino le ano fale po le noto fale o on tau sisi ia o nga tanto woni wa le lava fa solo on tau po la sol nei le ama te lufu tasi tau tot fit le te le o ye ona le la sa na bisi ta wa ona tu no ai tu lia ho ia ele vanua ura sa rumana ni a chimfi tu langa vo el val a le tu e se tasi o te mama tua po ti a kono matua ma tu pulenga ya le vo la le fai e un tama futa la sa bo ia me va pena ai tu dia ta sa un fa wa ora ma na ia e tu la ta pure si e tu e mai on fa wa a tu se sa fo ia vai so le tau tu sisi me ya la to perta por kala mele fa wa ba volta no ia Samoa le tunu ia te tonu le ua tarafeunga o le mataimi ia ma le tatum tapu le ua tau tonu le tapu na ngatai le faitau ia ia le momo e momo o are nau le mafufau ia pa au tapu ia o tatu temi fa aina e o fia tatu temi na wei nga minguke ia to e suma 5 minute ia to e ia patu ia no e te sau no ai e fatasi ai tamta upu ia au se o nga fu I ra nga tasi ai tatu uma ma tatu no ro mafuta mai ia an fai atu Samoa a wala va tu wala lo fa so atu e fa maite o le manga ruanga fa maite a o to e tu te au mai e se nganga e fa ato ai ato ai tatu nga ia va no sunga fa fenga inga ia e na te tau fai e sam up le tatu tau pole yaso ia ono o atu e tatu tala muli pa tatu ai paru tatu no ia tai tu vatasi ia manatu o tam tau pule nei tau fiafi ole tato fata waina ole vala aua a Yesu peo na tamfa Yesu ia waina on so mai lato iona taimi fata ua lana vala auma lana awa onga ta pena ilo lato wola ia ile taimi e tau mawai ai le li ma na so ma lau fatu tua ia ile taimi na alue ai le centuri mo mua ile taimi fa ngofie taimi o asa le marosi o le maro Roma e von vai atu a vai na tusi le vangalia le varsfuru le usfuru ia wale se mal mal o lo palaina le mal malu ia ela tali o Vespasian lena ve ma kaisala su ia Nero o na vo kaisala se sa wa tanga te kibisian o le la e mai Yesu ne ia o nga ia tatou ina ia tatou ta ofi ma fina wai I tūlanga o le vā.
I le vā pui o le tangata ma le tua, ia ma le vā tausia I ma le tangata. Ia mata mai tonu o fale, loto I fale le awa wina le vā, I whanau I mātua, ia sei o lava na mai le lau te lenga o sei fua ma le o lau tatu iai. O le pinangalo o le li, ia tātou wa ai I mata o le ami o tonu a Yesu sama ia o le alofa I tangata. A mea e vai mai tu la foina. Le tātou te ola le malo pitisiri tele le te mawai. Ia tau la titi la wal pasenele o te mawai. E o la vetalo e sa unola sunga I whengainga. A umane ia so finangalo I natu leo te nau mai lava ia si uso ia postofi ia over 10 years. O lo manatu o tu la fono e te tauna tausi e tātou uma. O wana mawhaifo I e Yesu, o wa o le tino o lo whaonga e Yesu, o le tino ang sala e fo I tātou. E ang sala le tino e li ang sala Yesu. Whaita le talia le tūlanga den whatu I lamtanga. O Yesu le satari o Yosef whatu sai ma le ngana o whatu tua. O Yesu le tari o le tua. Le atau te awen whatu o le alo o le tua. E lei se fai tau se tu la fono e le ola se tu la fono. E ola I le maliu o Yesu Keriso. Le la walfa tu tuanga e te mi umai. A fai la ma fai le tangata o tau tu la fono. Le o ngar maliu. Le o ngar men sa wa Yesu o no winga o le fa mai o Yesu pe va le tangata yang sala tino ren sa mai Yesu. Ia a tau no sa. Na manatu a pe on vai atu. Ia a fa pe wa isi a wala manga lo tangata ma to tasi ali Yesu e le fa yenta to fia Yesu tatou te muli tatou wali mana wa ai le ve o me Yesu tasi ali Yesu ia a pe ora so so ne tuna e uso a pe la vai fa mariina ia fa ftai a vai fo ile ai ia e pe ia tala vole e ta ofia le manatu le tangata ia lo tonu ia te ia a me se pe no fa ia le va ma le tua ia ma le tula fono lo wata tununga ele ma fai se sia me ona tato ma wai le ato to si tula fono ele va pevo ia pa petiso ai ma fa ngoto o ila o le vai e ma ilunga wa ele ansana ke a mai lunga ga ansana ai sia la ko fo ia fai le benga se bobo ala me kupu pe akose talo fa bangalo ile lo winga e le fa ora ina fu se si poptison ko la wala ka ko ki u fale le li ora fa ko ai le va pe a se ia bon sana lo una ka konga wa fanya ki fanya o ya kasi ele fai si fanya tau le melia e langa e o tata le fi nau mai le mta pule e tausia tu la fon ele fai una faia langa o me fal ma fofau ele e pe banga ia por pala perfection is not human perfection we receive from the divine grace of God so e ka ke o ka uloki o la ka sa iri da ko ai ka ke mo wa ngana ko mo ma ao da ngale le fa va o re tu e langa wa apa ngana ese a le tele a upota ngana fa ele ai se tanga so fu ai a to ele ai se si tanga so fu po oferta o yelo ke visiano o se fai fe au o se tanga apostolo o fai mai po le nu ele a to tato me fu na fa fon me lava sa mo le ngana le leoni ele se a to ne yamato ele nga ta o le vale ta no to sunga fai au sunga nga ia sa ili pe o ia sa ilinga po fea e me fai ona e tausia tu la mana ia o nga upu mo ngana le tatu o tunu ia mea ia nga upu mai nga tai fale o le alma tu pala o tautai e se ana natu ina fo le o le tautai o na elon sa ili atoi o ang kamai ia mawai ia mo mai o sa
Ia, le over sia ua e pio natue au mai e si nā le whai upa sui. Wafta o manei ana maa whamatala no atu le upa sui manei iwa. E leo so tātou tofi le tatala o tū la fono. Tā ue alo tui tiro le ngangana. E tasi ala tāna te tala ina tū la fono. Nau Yesu. E tanga iai le, ia tātou te tiro foi tua o tu stala. Matai o so son tele langa ua uman matemi. Ia wha umaia lau temi lau sunga whawhengi. Ia, oa voi ese i tātou nunga lau kevisiano. Tasi a le whapenga o kevisiano. A ese. Ia tāua kevisiano, ma tāua lotu e tātou tō taspai. Ia. Ma, le alo, ma le ngangsa. Tauto e nā le, ia mea lilo le ngana o le whatotua. Wa lefa mai o le tolu, tasi. Tasi a le atua. Tolu atas. Au tātou whamtala i ana ngā ruenga alofa, o anga ngā ruenga alofa. O le tua na whawhoa. O le tua ua whaari mai lana whaarutanga i lona alo. O le tua lo nga nue pēr lona alofa e ala ni mana o lo nganga pai. Yo o matemine. Yo tātou fisosonsi. Tau whai whamtala me tātou te malama i le misterio. Po le bea lilo. O le whātua tuanga. Ele no whaola oi. Awa e whai mai e mwhaintausi. O lono winga. Whaola oi. O ele mena bia se Yesu. Ia o pea tiro i ele loloto. O alua e whaisia wa mi. Ia na olora ni mena wa la tura a mai le tua tu tono o ting pusa pa va punga ta mai tinempo. Na o kena. Ele fai tatu tua le tua spumba mo. Langa o le tua la nganga sa loto i me umana ia fai. Pe tai pe o nganga fude masa ni a Jesus so so tu titi asi no foto no tamai. Ia o poeta sua ia fa mo na tau punei ta wa fiafi. Ele va pe a se ai me o tanto no tangata ia. Ai va fo i se langona ma se famtalanga o lo ma vai. Ia tu eu tafa. O nga le nga ia. We se alu ia ma fa ma sanga fa loto ia ma fa ia ma ruaru i luma le fa tua. Ia me ta wona an fa mo. Ai pe anu fa ia tu ia. Ele atoa ia ma ua. Le wha moe na Samoa, o e mwhain fso tai mai. Mata mai la vai tupu mai o le tunu. Ia misifo la whai ngā ruenga mwhai ona awai mai. Ia ele ngata i lea, ia o tupulanga la lupawa. Se tātou wa tunu, lea tafa, ma lea tafa o le ke lope o lo tātou sa ili malo ai, sa ili manuia ai. Ia pe o lea o ngā nai whamanatu mai pēa, mwhetalai mai pēle, tu ala na whiong paia. Le mea matai le fia ma le oli ma le mea mawani manuia. Wan whaitai o nei mea. Ai whamai o lewa e mawani manuia, ma le fia, lai te vai atu tele mea alisi tangata lai maua e lai titi oi. Ona tau whale tonu leo ma whau ma le vai. E ala ngata ala tau whatutua, o mea wa fōi mai, la wailoa ia fōfua. A o na whaile tauranga. E lea i le whaia mai, e le muli o le rato. E foi meli. E le mai foi lei. Nei e to mai le. To mai ai me, o mena tato vola Samoa. E ei lava le mata fai. E fa nganga wa mea al matai a me foi fai ta. Le mari ina e ola ni ale ate mana tua le famta fai. E o me sa ka vai. Na le la fa lam fai uta au to ta uasi upusi e no fai to ngana la vale ai. Manuia tasi le mea le pe e fai tau e tangata e fōringa mai tātou tele i maua manua le atua. Ai o te tonu lava o lewa whamanuia tātou. Wei ai tātou manua le atua. E te tusa tā ua le mena. O le manuia le o te tala noi e. O mea wha le laulangi. Material things. Material things, yeah. A le manuia le te sauna mai e te tusa i tā ua. O manu, e le tere nyau tupe na e mawaida le mea. Langa sawa le wala au e oti. A kia e mea. Ura fwa i uma mea, mai fwa la wha ngawe le i roka usi.
E le ku fa maunga si tangata i raulanga nei. Tau te o mai, ola le loto maulalo ma le whaututu. Whapena fo ni tato o isi. Ai, maua la manu o le tu. O le wha moe moe, ave. Mau manino. Manino, na o manino le ia manu o le tua e whaatong tong folau i lo wha moe moe ma le olanga o lo tato whenga e. E tai a pe i tato e lutau. Upara tunu e moe manu e saumala e atia. Ele o le malanga ele saunoa le awala pe o le ai faif le aru lunga i le nofi. Le i tele i o pionga ma maunga ma ele soifua ma leola ia le wau whaunga ina mua ngana i whamatala i le olanga i le whaingofi. Ia me lutau ai o tatou mawhauwhau ma o tatou whamoemoe. Ia ngare leileli i lau whaafonga. La fo i se vai wa o foi na tu ne tau ma pia ia fa moe ia e mawai le rotutele e tau si ai lo va ta pui ma le tua ma lo tua ia mai se o le va tu no nofo ma inga ma fa nau ma o ma me ta tu feo ta wo ia na upo le vai le ta tu wat nu pe se upo lo a fi mai le tonu ia ma le mele lei tatou te mawai manu ia o le toe whapopo atu lea ia aleanga o lea ia o tatou taunu o si ui o le taimi whatangaina e leo whasalau o si ufonga le tai o fau ia te tele lau sunga le whawhengainga o leo o tatou iai toe sekone toe nai toe minuti o tatou porame Samoa ele atu nupele ia leo ua uma o na au whaatasia le sunga whawhengainga mātala noanga mai le amatanga ia tu tasi ise me e whaingofie ai o na whaamatala le mea atoa manuia o le atua. A pewhea o tatou maua manuia o le atua. E o mawhai na tatou whealo lo whai. Afte tele i lau whasoa Samoa ia o leo te vai atu sia uo le mai Australia sa vea le valelio talo whai lau whionga le whatonu ia le mamalu o la auto ofisa fa malo i la auto tautua fai pea ia mo si o tatu nu al fatu mo to uma ka place sa vea ia ele fai fo in fa ngaloina e fa i fo i nei au na la auto nga duenga fai pea i le tio sini Australia e nane fo inisi vaenga o tatu wala awina ia mo tatu nu fa te tele le felo mai afto me fo i le sunga le te fono le kalisi manosi ia na tana la ulu manino seti. Ia, mana tu sa mo le ua tatu o mai i le temi o tatu alame. Fai wo ise ngana ua so po lai rau whaafonga. Mangalo fai fi au lea, mangalo so vai. Fai fu le tau tamali i sau sila mai seanga i lunga nei. Ia lafua i aina, e aso so tu vai maru puenga, ia i sau tau fina ngalo. E alo fangia e vai pai fe au lea ia masou tangata ai mo te minei e wala au lava i leanga le lei ma manu o le tua sa ati mai ia manu te le ai na iti mo i mātou le tau whainga ia ala wala leo si ufonga ai a fo manu e tele le nei vai aso Samoa o ang iatu i fe au mga ruenga i natu e whengai mga ruenga o vai aso tai nane fo i a tatu whanau le usu atu ma le fo i mai ia fa pe fo i na leo le tue lo fafo ma lo fale ia a ia o tatu maua le ola ma le soifua la de le ina ia fa pe na fo i sa malama tatu tue filo i le aso tai au ia ma tue fa ngasolo le tatu po la masani ai mo terminei ia e to fa tu le sunga le fai au ia ma lo fo i tangata manu te le ina Samoa i le nava ia so fo soifua mai manuia ia fa tu le ava no lo sunga fenga ia e wha mai ta por kalame. Ia, le nā se leo nei ka moe a la tātou whai ure talo. O ia tu i lau fio, i le nganga le lotu maulalo, ma le nganga whāto ese,
Pea whai wa iai se lape i tūlanga o le tautua, i le nei a fia. Ia wha mangalo i mātou. Aia tū mau lunga o lowa tunu o Samoa. Mala lau langi atoa, le lofa tū noa oe le tōle tamā. Le manuia, ma le file mū sa ili mai pea o lo mātou wali i o Yesu Keriso. Le mafutanga, mafanfana ma le anganga nei masa uma e whaavavau lava. Amen.